tugororere ibiganza byacu Imana, tugororere ibiganza byacu Imana, tugororere ibiganza byacu Imana. Yesu ashimwe, Yesu ashimwe, Yesu ashimwe, Yesu ashimwe. Ngomba guhamagara umuntu yumvira ijambo ry'Imana. Aha ni Yesu yariko yigisha ku nyigisho zo ku musozi. Izi nyigisho zihera Matayo 5 ugacuza ukagenda ugashikana muri kino gice cyo muri Matayo 7. Hanyuma Yesu yariko yigisha inyigisho zo ku musozi, inyigisho nziza. Hanyuma rero hano ijambo ry'Imana rivuga ngo kumva no gukora. Umva amajambo yanje wese akayakora, uwo ngo asa n'umuntu w'ubwenge yubatse inzu yiwe ku rutare, isegenya riraza, imvura iragwa, ariko iyo nzu ntiyasenyuka kuko yari imase ku rutare. Uwumva amajambo yanje wese, we ni Yesu yavuga, agaheza agashira mu ngiro ico ijambo ry'Imana rimubariye, uwo ngo asa n'umuntu w'ubwenge, asa na wa mwana yateguye neza inzu y'umwami, ngo acara yubaka neza, ashira mu ngiro ivy'umwami yamubariye. 2024 turabipfuriza gushira mu ngiro ivyo Yesu, ivy'Imana, ivyo mpwemu yera azovuga byose. Tugorore ibiganza byacu Imana, muvuge muti amen, muvuge muti amen. Mbega none muvuga ngo iki ngo mwami mwami mwami, kandi mutagomba gushira mu ngiro ivyo mbagera? Mbega niki muvuga ngo mwami mwami, mutagomba gushira mu ngiro ivyo mbagera? 2024 nimushire mu ngiro ivy'Imana ibagera, ingo dushire mu ngiro ivy'Imana itugera. Twese dushire mu ngiro ivy'Imana itugera, dushire mu ngiro ivy'Imana itugera. Nsome muri Luka 2, Luka 2, nsabe parasida shike hana nsomere. Luka 2:25. Kandi muri Yerusalemu hari umuntu yitwa Simeyoni. hari umuntu yitwa Simeyoni. Uyo yari umuntu agororotse, uwo ngo yari umuntu agororotse kandi yubaha Imana, kandi yubaha Imana. yararorereye uguhumurizwa kwa Bisirayeli, yararorereye uguhumurizwa kwa Bisirayeli. mpwemu yera yari kuri we, mpwemu yera yari kuri we, yari yarabariwe na mpwemu yera, yari yarabwiwe na mpwemu yera n'abavugishwa n'Imana yuko atazopfa, yuko atazopfa atarabona Kristo umwami Imana, atarabona Kristo umwami Imana. ajanwa na mpwemu mu rusengero, azanwa na mpwemu mu rusengero. abavyeyi bajanye uwo mwana Yesu ngo bamugenze nk'uko umugenzo w'ivyagezwe waruri. Abavyeyi bajanye Yesu mu rusengero ngo bamugenze nk'uko umugenzo w'ivyagezwe waruri. aramwakira aramukikira, aramugakira aramukikira, ashima Imana, ashima Imana. ati databuja, ati databuja we, noneho urasezeye umusavyi wawe noneho amahoro, urasezeye umusavyi wawe amahoro, nk'uko wavuze, nk'uko wavuze. kuko amaso yanje abonye agakiza kawe, kuko amaso yanje abonye agakiza kawe, ako wateguye mu maso y'amoko yose, ako wateguye mu maso y'amoko yose, kuba umuco wakira amahanga, kuba umuco wakira amahanga, no kuba ubwiza bw'abantu bawe b'Abisirayeli, no kuba ubwiza bw'abantu bawe b'Abisirayeli. se na nyina batangazwa n'ayo majambo avuzwe kuri we, se na nyina batangazwa n'ayo majambo avuzwe kuri we. Simeyoni arabahezagira, Simeyoni arabahezagira, abwira nyina Mariya, abwira nyina Mariya, atumve atumve uyu washiriweho kugira ngo benshi
kugira ngo benshi mu Bisirayeli bagwe. tuyashiriwe kugira ngo benshi mu Bisirayeli bagwe. Benshi bavyuke. Ati benshi bavyuke. No kuzoba ikimenyetso kigawa. Ati no kuzoba ikimenyetso kigawa. Kandi nawe inkota izogucumita mu mutima. Ati nawe mwana inkota izogucumita mu mutima. Ivyiyumviro vy'imitima myinshi bize biserurwe. Ngo ivyiyumviro vy'imitima myinshi bize biserurwe. Haleluya. Amen. Haleluya. Igire wiyicarire paraside. Iminsi 8 ishize abavyeyi ba Yesu baca bamujana i Yerusalemu. Bamujana i Yerusalemu gukora iki? Ngo bamushikanire Imana. Gukora iki? Ngo bamugenze nk'uko umugenzo w'ivyagezwe wari uri. Gukora iki? Ngo bashitse icagezwe cari caravuzwe n'abavugishwa n'Imana. Natwe tuvuye kuri wa munsi w'ukuvuka kwa Yesu, iminsi 8 iraheze. Mwaraharuye iminsi 8 iraheze. Uyu n'umunsi ugira 8. Mbega none twaje gukora iki? Bene data twibaze, mbega none twaje gukora iki? Twaje gushima. Dushimira Imana ibyo yadukoreye. Yamara rero tube twarashitse mu ngiro ivy'Imana yatubwiye gukora. Tugorora ibiganza byacu Imana. Haracariho umwanya we utashitse mu ngiro ivy'Imana yakubwiye gukora, uracuhaguruka wihane. Yamara ndagomba kukubwira ngo Simiyoni yari umuntu yumvira, yarashira mu ngiro ivy'Imana yari yamubwiye gukora. Imana yari yaramubariye, abavugishwa n'Imana bari baramubariye yuko atazopfa atarabona Kristo. Ngo azabona abavyeyi bazanye uwo mwana, acaramwakira aramukikira. Simiyoni ngo yari yuzuye mpwemu yera. Abapentekote bukuri buzura mpwemu yera. Tugorore ibiganza by'abama. Abapentekote bukuri buzura mpwemu yera. Simiyoni yari yuzuye mpwemu yera, kandi yarabwiwe n'Imana ko atazopfa atarabona Kristo. Yari yaramubwiye ngo ntazopfa atarabona Kristo. Haleluya. Haleluya. Mbacajwa nona mpwemu yera. Hanyuma ngo abavyeyi biwe baca rero abavyeyi ba Yesu baca bazana umwana Yesu, aramwakira aramukikira ashima Imana, abwira nawe abari barorereye uguhumurizwa kwa Bisirayeli, ugucungurwa kwa Bisirayeli. Atuyu rero n'umuco. Yesu n'umuco. Atuyu rero afise agakiza. Yesu afise agakiza. Yamara ndagomba kukubarira, yemwe abatumvira ubutumwa bwiza, yemwe abatumvira ijambo ry'Imana, yemwe abasezeranye amasezerano ntimuyashitse, yemwe abubatse ku musenyi, bantu mwubatse ku musenyi, ndagomba ngo mwubake ku rutare. Murondere urutare, mwubake ku rutare. Reka kubaka ku musenyi, ubaka ku rutare. Ubaka ku rutare. Urwo rutare ni Yesu. Uwo yubatse ku rutare n'ushira mu ngiro ijambo ry'Imana rimubariye. Hari abantu batashitse mu mutima ijambo ry'Imana ryababariye. Ndagomba kubahamagara ngo baca bazana ingoga, Imana ibagirire ikigongwe, Imana ibaharire. Abantu batashitse mu ngiro ijambo ry'Imana ryababariye, mu kwa mbere, mu kwa kabiri, mu kwa gatatu, mu kwa kane, mu kwa gatanu, mu kwa gatandatu, mu kwindwi, mu kumunani, mu kw'icenda, ukw'icumi, 11, 12. Ubu dutanguye ukwa mbere. None umpamagarira iki ngo mwami mwami? Kandi utagomba gushira mu ngiro ico nakubariye. Ishi jambo ryawe ry'Imana rivuga. Yesu ari hano agomba kukubabarira. Urihe? Wewe uri hariya hejuru, nawe uri hasi hano imbere, nuhagurukuze.
hagurukuze, hagurukuze, Yesu akubabarire. None uriyo, hagurukuze, ngomba nsabe Mutama nawe ashashika hano asengerera Imana, asengera uyu azoba yaje. Kumbure ntiwavyumvise neza, kumbure ntiwavyumvise neza. Ndagomba nguvyumve, ndagomba nguvyumve. Niwanka gushira mu ngiro ijambo ry'Imana rivuze, isenyerana ryawe rizoba rikomeye, irwa ryawe rizoba rikomeye, isenyeranya ryawe rizoba rikomeye. Kubera iki? Ngaho rero uwari impande yawe yanka kumva isenyerana ryiwe hari igihe ryo guhitana, yamara musunika utigenda. Ingo tubasengere, ingo tubasengere Imana, ingo tubasengere Imana, ingo tubasengere Imana. Yesu arahamagara, Yesu araguhamagaye. Ingo tubasengere Imana. Renganuze muta, renganuze bataragukingira, nurenganuze bataragukingira. Imana idufashe. Abavugana butumwa bakiri bato namwe murengane hariya hepfo, rengana hariya hepfo umishe, naho ukuze wewe uhora ubanguka. Rengana hariya hepfo zurababarira baduge, hanyuma nivyashika abandi nabo babarire bagumaho hasi. Muze hano Imana ibabarire, muze hano Imana ibagirire ikigongwe, muze hano Yesu abagirire neza, muze hano, muze hano. Bangahe bagomba amavuta y'Imana kugira ngo baze bazoshire mu ngiro ivyo ijambo ry'Imana ribabariye, n'abanyana nibahaguruke bahagarara aho bari. Yesu adufashe, Yesu adufashe, Yesu adufashe, Yesu adufashe. Oh, mugire intambuko mwebwe muri hasi, erega muri hafi, nimugire intambuko namwe. Muze hano, abari hariya hejuru muhagarare hariya hejuru. Tugomba tubasengera Imana, tubasengera Imana, tubasabire ku Mana. Imana ibagirire imbabazi, Imana ibagirire ikigongwe. Yesu abagirire neza, Yesu abeze. Oh, mushire mu ngiro ivy'Imana yababwiye gukora. Imana yatubwiye gukora iki? Kwezwa, kwihangana kugeza Yesu agarutse. Ingomba tubasengera Imana. Senga Mutama kugira ngo Imana ibagirire imbabazi, ibaharire. Senga Imana aho karavuga, senga Imana. Uhoraho Kristo Yesu, turagushimiye muri aka gatondo gasha. Turagushimiye yuko uri Imana yacu. Haleluya. Turagushimiye igikorwa wakoze ku musaraba. Haleluya. Nico gituma ishengero riraha. Haleluya. Nico gituma ishengero ryihutira kwihana. Haleluya. Turasabye Mwami, Haleluya. hamagara ab'imitima ikomantaye, babandi Mwami bafise imigabo yo gusubira inyuma. Haleluya. Bahamagare Mana. Haleluya. Bihane bave mu buzimire. Haleluya. Ijambo ryawe ni ukuri. Haleluya. Kandi ijambo ryawe rimena imishike. Yesu urakoze Yesu. Amen, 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 amen. Haleluya, haleluya. Ya jambo Yesu Haleluya, wazana. haleluya. Wewe jambo w'Imana. Yesu urakoze. Uri jambo w'Imana. Uri umwami w'abami. Yesu abo wasize mu gikorwa barashishikara kugikora. Yesu urakoze Yesu. Yose ifukamye. Haleluya. Turayirukanye imbere yawe. Amen. Turayigushikaniye Mwami. Haleluya. Ubaharire utabaharire. Ubaharire Mana. Ubaharire utabaharire. Ubagirire ikigongwe Mana. Imbabazi zawe zuruke. Ubeze Mana. Ubahe kwihana. Imbabazi zawe zibashikeko. Ataburyarya Mwami. Urakoze Mwami. Indyarya ntizizobona ubwami bw'ijuru. Haleluya. Ariko abihanye mu kuri. Haleluya. Sinzamba. Haleluya. Bazoca baduga. Haleluya. Oh Yesu nyene ngabo. Yesu urakoze Yesu. Turagushima yuko udahinduka. Haleluya. Uko wamye niko kimeze. Haleluya. Yesu mwagazi w'intama w'Imana. Yesu urakoze. Waye kaze muri aka gatondo gasha. Haleluya. Imitima yose iri imbere yawe. Amen. Urayigira neza Mwami. Haleluya. Oh haleluya. Amen.
Haleluya. urayigira neza mwami Ubagirire neza. uri imana y'urukundo Uri Imana y'ukuri. warahamagaye ati abararushe n'abaremerewe nibaze Amen. urabaruhura Haleluya. none ngaba baraje Amen. Haleluya ubaruhure mwami Haleluya. ubaruhure Kristo Haleluya. wowe mana yacu Yesu wowe urakoze. buhungiro bwacu Haleluya. wowe byizigiro byacu Haleluya. abakwizigiye neza Haleluya. umunsi umwe bazokubona Haleluya. bamaze kuva muri iyi miruho y'isi Yesu muri aya urakoze. magorwa y'isi Haleluya. bazokubona mwami Yesu turakweretse urakoze. imitima yose ipfukamye Amen. uyiharire mwami Yesu urakoze. uyiharire Kristo Urakoze nyakubahwa. ubogeshe amaraso yawe Yesu amaraso urakoze. meza harira Haleluya. amaraso aduha uburenganzira bwo gushika mu ijuru Amen. n'amaraso yawe Kristo urakoze dusenze gutyo mu izina ry'uwaducunguye Kristo Yesu Amen.